Gɔaa malɛ. Malɛ. Cɛ yɛ ner kɛ run waŋä mɛ. Gua dɔŋ bi message mɛ dɔŋ bi wä jɛ thin ɔ. Thaban bi na päl rɔɔdiɛn kä jɔwrä nɛmɛ cɛ tɛ piny amäth. Cɛ la mɔ näth lɛ kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw ti jɛn cɛ la ciaŋ la mal, mal nɛnɛ, but ba runi. A yɛn, min bek kä raar kɛ run waŋ. Neri in diaal, gua̱ni diaal dɔ̱ŋ bi message mi dɔ̱ŋ bi jɛ thin ɔ. Kä go̱o̱rɛ jɛ bä wä ji̱n. Bi question ɛmɔ cä la nhial wanɛ mɔ kɛn ruac bä latdɛ. Bikɛ compare. But ɛn tɛkɛ mi tɔt mi go̱o̱rɛ wä bä kɔ respond. Kan tɛ mi tɔt mi go̱o̱rɛ wä bä kɔ respond. Kan min go̱o̱rɛ wä bä latdɛ bä lat. Kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw di ci wä ti. Ci ja̱a̱ŋ yikɛ ka̱c nhial i̱ tɛkɛ ruac mi ca gɔ̱r ɛ Galuk. Cikɛ ka̱c nhial kä Facebook nikiɛn. Ruac kɛ Galuk i̱ cɛ lar ni nɛ dee gɔaa lo̱ŋ ɣöö dee riek ga̱a̱c dee li̱w. Do I care really? Ko̱ri ga̱a̱c nääkɛn. A cäŋ mɔ bɛ ŋot a ken a li̱wä cɛ lɛ la dunan. Ko kä nɛy ti luaŋ kɛ jɛ or whatever mɛ ci tuɔɔk kɛ jɛ lɛ la kɔn lɛ la Nuääri. Ma whatever mɛ yi tuɔɔk kɛ jɛ kä duk a ciɛ dunan. A ciɛ mi dee kɔn lɛl i̱ te ŋuudi, te ŋuudi. Ciɛ mi go̱o̱r kɔn. A cɛ li̱w wala li̱w, wala cɛ li̱w, ciɛ mi go̱o̱r kɔn. Ɛn ro̱l nuɛ, ro̱l lɔɔkä ɛn tämɛ ma cɛ dee riek ga̱a̱c kök. Cɛ gua̱th ti ka̱n mɛ dee mäni jɛ laap. Ɛn yɛ kɛ dee ɛn tämɛ. Ɛn li̱wɛ. Ku kɛr. A li̱w. Kuɛ la wee ciɛ mi dee ta̱a̱m ni dee di böt kɛ jɛ ɛn ɛmɔ. Kuoth wec Nuääri jathin. Whether li̱wɛ walɛ kiɛ li̱wɛ run kiɛ li̱wɛ 10 years from now, bɛ li̱w. Mëë yɛn lät kä rɛy lɔkä mëë dan yɛ lar kɛ lɔw. Ɛn dee lar wä Kuoth ni ruac tuɔɔdä. Cä lar kɛ mëë dan wä ciɛ riek ga̱a̱c ni mɛ ya kuanyɛ. Ciɛ gar kɔ kä America. Mäni ɛ wä bi dhɔl lɔɔkä da̱a̱k walɛ. Cikɛ te thi̱n mëë ya lar kɛ. Wä ciɛ riek ga̱a̱c nɛmɛ kɔn, we need to pay attention. Cuɛ te gar lɔɔkä te kɔn bäk ɛ wur cual i̱ Kur ba yɛ kɛnɛ pal kuëë mär. Wä lɔ wä mi puɔ̱t pärkɛ mi wakä mi blay lɔrä baŋ. Ku la wä banɛ ruac yɛn run kɛl. Banɛ bi raar rɛy ri kɛnɛ mɛ. Banɛ ŋa̱c ɣöö mɛ ci dhɔr da̱k ɛŋa mɛ tekɛ te thi̱n. But kuɛ la wä good news jɛnɛn. Mi la la̱r yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal ɣöö yɛn dhɔr cäŋ mɛ cɛ waŋɔ ca gaat diaal yakɛ juɔc dɔɔr. 70% duel nyin lɔɔkä ca kɛ waŋ, of course. Kä ciɛ wen ɛn ɛ tɛkɛ nɛy ti nyieeny kɛ kɛ. No. Ɛ mi ci nɛ bek kɛ jäŋ. So cäŋ ken kɛ yiëë kɛ dhɔl kɛ gua̱a̱k ɛ kua dhɔr kua waŋ thi̱n ɛ kɛn. Ɛ ɣän yɛn päl ni lɔcdan piny. Mi tɛɛ mi tɔt mi cia liŋ pan ca lɛl. Kuanɛ guiy ni ɣöö bɛ pek i̱di. Ja̱ŋ cɛ lät kä kɔn. A ɣöö kɔn kɛ kɔn ji̱ ko̱r kɛ ja̱ŋ, yes. Ciɛ mëë ruac ma kal kuɔl pan ruac ɛn ɛnɛ kɛ ni̱n diaal ɛ ti. I̱ rɛy ruac rɛy lɔɔkä. I̱ lɔw i̱ ba nöŋ development ma kal kuɔl dhɔriɛn. Wa kä county dɛ wala payam dɛ dhɔtu. Go̱r na thär jiɛn. Ciɛ mɛ nyuɔr thar jiɛth. Dee bi lɛk cɛ ri lɔw te ɣɔw kɛ ɣöö. Dee bi lɛk cɛ ri lɔw jɛn. A dhɔr bul mi diɛn ya lätdä. Ku la ɣöö yɛn Lɔw. Amäni yɛn Nuäri kɔ̱kiɛn. Especially yɛn män kä America, kä Europe. Canɛ agree kɔn diaal mëëdan ɣöö kɔn gaar cakɔ dhɔran yakɔ päl pɛn. Yes. Ku la ɣöö ɛ lɔcdan a ci wiee. A yiëë gua̱a̱th, a yiëë dhaman la tɛɛk kɛ guäthdɛ. Kä dhɔl thil gua̱a̱m ci wä thi̱n gaarɛ. Ɛn ɛ ci tuɔɔk rɛy dhuaaranɛ. Ba lɛn ni luäŋ kɛ rial kä kɛn. Dɔ̱ŋ dee proof dɛ. Ram la da̱a̱ ci lɔcdɛ jiath ɛlɔ̱ŋ. Dee yɛ yuk guiy bä ɣöö nɛ tɔ̱ dee ca lɛl ɛ kɛn gua̱a̱c ɛ Walgak pan ɔ. Kuan guɔ̱ɔ̱r jiɛ ɣöö run wani bɛ pek i̱di. Ɛ ɣän mi bek kä raar kärɔaadɛ ɛ ɣöö yɛn. Ta̱n ni lɔcdan buɔ̱m. Cuɔ̱n i̱ diɛɛr i̱ kɛ ɣöö i̱ ca dhɔr i̱ ca waŋ. Ca gaat ca kɛ juɔc dɔɔr cien tämɛ ku jäpɛ. Tin kɔn te dɔɔr bä bɛ rɔɔdɛ moc kɛ ŋɔak. Cuɔl wi̱dan lä thi̱n. La̱th ni wi̱dan kä ɣöö kä Ja̱a̱ŋ mi ca rɛy lɔɔkä. Kɛ ɣöö gua̱a̱th te population lɔɔkä kɛɛliw thi̱n. Ɛ Pathai, ɛ Wuror, ɛ mɛ cual i̱ Yuayɛ, ɛ Laŋken, ɛ Walgak rɛy lɔɔkä. Kä gua̱a̱th diaal mi yakɛ waŋ, that mean ɣöö maybe ɛ more than 70%. Tɛkɛ nɛy ti la cua gak ɛ tämɛ. Ɛ i̱ cuɔnɛ la la nɛ Ja̱a̱ŋ, cuɔnɛ la la nɛ Ja̱a̱ŋ. Kä dhɔr dääk Ja̱a̱ŋ. Banɛ kulɛ la riŋä. Banɛ rɔ cu ram piny kɛ gak kamni kɔn, kɔn ɛ gak luŋni mɛ bit kɛ nɛy tämɛ. Ɛ ɣöö mi ci raan wee lar thuɔ̱. Biɛ Nuäär bi yo̱ kac jiöni na, a ku gɔ̱r jɛ, a ku lar jɛ, bi kä ti kɔn la cual rɔ̱diɛn nationalist. Bikɛ yo̱ kac jiöni na. Cäŋ ni ɛn gua̱a̱m dee kɔn ko̱r kulɛ tɛɛr kɛ gua̱n tɛɛr kɛ jɛ la cua thil i̱ jɛn. Wala wee ɛmɛm, ŋa̱cni jɛ wee te kɔn ko̱r. Yɛn nɛy diaal kɔn ɛ dɔ̱ŋ kuɛ dhɔl kuɛ kɛ thop puɔ̱ raar. A wäni a lo̱cni yɛn kä support dun. A lɔcdun ci jiäk kɛ ɣöö dɔ̱ŋ min ca dhɔr ca cua̱th kɛɛliw. Yes, cieŋ i̱ Ja̱ŋ bɛ kɛ mission. Mission ɛ ca lar ɛ Wuluny kä dhɔl duŋ mi yakɛ yo̱ thuk kɛɛl kɛ cieŋ ini. Ɛŋa dee ko̱r kulɛ lɔ tɛɛr in tämɛ. Mi ca ti̱c. Ala ti̱c diaal mi yakɛ cua̱th kä ŋo̱o̱k dhɔl thi̱n. Ciɛ jɛn ɛ bia problem ni mɔ. Kuäär nɛy dee cua̱th kɛ ti̱c bakɛ bi thiec dhɔl a ɣöö kɛ ŋa̱ni. Kä ba guɔ̱ɔ̱r kɛn. Ɛ ɣän i̱ yɛn ɛ läni yɛn ɛ bum. Yɛn ɛ diaal ɛ kɔn te raar ciën dhɔl mëë cikɛ röm kɛ kɛ pan. Gua̱a̱ cikɛ röm kɛ kɛ thi̱n pan ɔ. Bɛ dhil te ni nɛy ti ca moc buɔ̱ɔ̱t. Ɛn ɛmɔ a la bɛ la̱tdun. Cië mi la lät yɛn ɛ ni wän. A lɔcdan a ci pi̱i̱r. Ja̱ŋ ken kɔn i̱ yieek kɛ jɛ. Ti ti kɛ nyin dɛɛŋ. Kɛ nyin dɛɛŋ. A wee kɛ kɔn kɛ ji̱ tɛɛr kɛ ja̱ŋ. Ciën tämɛ kuɛl a guiy. Cɛ dhɔr cɛ bi dee ja̱ŋ. Cɛ gar in wär na mɛ bo̱o̱th dhɔl ti kɔn mäni mɛ kuɛ nɛn kuɛ ruac pan kɛ ruac naan. Mi naan ciɛ jɔa. Ram mi ku ruac kɛ ruac naan. Dee dee guiy mi naan dee raa raan a pic. Ma bo̱o̱th dhɔl a ɣaac ɣöö kuɛl a lat i̱ ɛ duŋ Riek Macar. Ram ɛ puɔm jɛ ŋa̱ ciɛ jɛn ma bo̱o̱th dhɔl. Ma bo̱o̱th dhɔl. Mëë ɛn ɣa̱c ɣöö ba kulɛ puɔm ciɛ mëë cakɛ juɔc kɛn gat wec duël cakɛ juɔc cu ben kɛ ben tiw cu kulɛ pɛn kɛ Pagak ciɛ jɛn ɛ kualɛ bi puɔm ni ɣa̱c ɣöö. Kä yɛ yo̱o̱ päl i̱ ruëëc. Nɛy ti ciɛ rɛ tɔ̱ ci yɛn kɛ dee ŋa̱c ɣöö kɛ jɔw. Banɛ dhɔl Nuäärä banɛ päl kɛ kɛ. Nuäärä kɛl. Ma bo̱o̱th dhɔl mi ci päl i̱ ɣöö. Cuɛ kulɛ jiɛɛn ni kä Jubɛ. Kɛ cuä. Kɛnɛ gat wec duël. Kɛ taŋ gi̱nyɛ. Cu kulɛ jiɛɛn kɛ cuä. Ɛmäni cuɔpdiɛn ni kä Bentiu lunyädiɛn jɔw. Ɛ cuɔpdɛ rɛy lɔɔkä cuɔ kulɛ nööŋ kä Pagak. Cuɔ ɣa̱c ɣöö kulɛ bi puɔm cɛ päl i̱ ruëëc. Ram ɛ dee yɛn ɛ guic kɛ cikɛ jɔɔk ni kɛn. Cikɛ jɔɔk. Ni ruacdɛ. Ruac mi dee na consider. kuɛ cäŋ kuɛ ja̱ŋ kuɛl ɛ guiy cɛ kɛ nööŋ. Cɛ dhɔr cɛ bi cua̱th te mi cɛ kɛ yo̱o̱ ba̱ny rɛy lɔɔkä. Kɛ ɣöö kɔn cä bi la̱t kɛ ja̱ŋ ci mi näk kɔn rɔ̱dan kä Bentiu ɣöö nanɛ rɔ kä Nathir, nanɛ rɔ kä Pangak, te mi banɛ bi rɔ̱dan ben nyɔn in nöör rɛy lɔɔkä. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r ja̱ŋ ɛ di̱n. Min kualɛ kui̱ di̱i̱t kɔn ɛ ti. Ku la wä the reality jɛ nɛn. Banɛ rɔ ni, nanɛ rɔ. Ku ɣöö mi wanɛ rɔ ni, ɛ jɛn banɛ kulɛ ben raar rɛy rikä nɛmɛ. Ram mi la lar jɛ wee cuɔn rɔ bi ni. Ji̱n ker yɛ liŋ a gɔaa. Kuɔn ja̱ŋ in te mɛ cɛ ben cɛ dhɔr cɛ bi waŋ kɛ li̱w. Te mɛ cɛ ma bo̱o̱th dhɔl cɛ yu nööŋ after mi cɛ dhɔr cɛ waŋ cɛ yu bi ben rɛy lɔɔkä. Kɛ ŋäc jɛ wee dhɔl kɔn bi tekɛ jɛ kɛɛl kɛ dhɔl lɔɔkä. Kɛ dhɔl lɔɔkä tin ba rɔ̱diɛn lɔ näk kɛ dhɔl lɔɔkä. Ɛ jɛn cäp jiäŋä nɔmɔ. Min ca kulɛ nɛn ɛ kɛn. Ku la wä kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn thil ban lɛl. Mi cɛ accept ma bo̱r wä bi lɔ rɔ̱diɛn bi nä. Kɛnɛ gat kɛ to̱l ciɛ. Barɔ ni. The same thing ciɛ te mi pay rɔ̱diɛn nä kä pan ɣɔn kä Bentiu. Guɛy lur ruac kɔŋ. Ni riet cɛ dee riet. Kɛ ɣöö thilɛ dey mi ca general kɛ da̱a̱r rɛw mi ca kɛ nä kä bɛ kän thil mi laarɛ kɛ ɣöö di kɛ wä kɛ nuääri ti na̱kɛ ni rɔɔdiɛn. Lur ruac kɔŋ ram mi la jiöc jɛ la wur cual i̱ Puɔl Nam kɛnɛ ja̱a̱ŋ diaal kɔn kul te kä Bilpam ti la kuath thurɛɛt i̱ bi nɛmɛ biɛ wä report. Mëë ca rɔ̱diɛn ni kɛn ja̱a̱ŋ, I mean, kɛn nuääri kä Bentiu. Ɛŋa dee jiök biɛ wä report kä kɛ nuääri nak ni rɔ̱diɛn. Nɛmɛ jɛn ɛ go̱o̱r ɛ wä bia liŋ yɛn nuääri. Ciɛ ji̱n nuääri mi la bärɛ bi kath nhiam naath i̱ cu i̱ lar i̱ mɛ nɛnɛ i̱ mɛ tɛɛr kɔn ɛmɛ i̱ kap naath kɛ ja̱a̱ŋ. Okay, mi ɛ kumɛ te bä bi cua̱n i̱ cieŋ. Rɛy lɔɔkä. Dhɔr cual laŋ ken mi nan mi dee ran i̱ dee. Ram ŋi̱i̱c ŋɔa. But cɛ ben i̱ ja̱ŋ yɛ cɛ dun ɛ bä cuɔth yɛl ɛ jiɛn. Tämɛ ci luɔ̱c ni ɛ Jubɛ. Cɛ nuääri cɛ yo̱ ba̱ny thi̱n kä laŋ ken. Kɛ ɣöö ba rɔ kä lɔ näk kɛ nuäärikiɛn. Ji̱n mi ŋot i̱ ci nɛn ɛn ɛmɛ ji̱n nuäär ɛmɛ. Ŋäcni wä ci ji̱n raan. Kä cäŋ li̱w yiëë Riɛk Ga̱a̱c Kok. Kuäär Riɛk Ga̱a̱c Kok mi thiɛl i̱ wee cɛ gat mi cɔal i̱ Bol Makuëëc cɛ wä jak i̱ jiö i̱ ji̱n i̱ bi tekɛ kɔn ti mi bi wä kap raar dhɔr cɔal i̱ Padi̱ŋ laŋ ken dee cua̱th wälɛ. Kɔn nɔk a lun yinɛ duël gɔrä. Kenɛ i̱ gɔ̱r baŋ. Tɛkɛ mi cual i̱ kɔɔth mi kunɛ i̱ respect ɛlɔ̱ŋ duël gɔrä. La lar kɛ jɛ thilɛ mi la cie mi la lar kɛ nuɔ̱ɔ̱ri wal kä ɣöö kä la lar kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö i̱ thilɛ tol mi dee bi raar without mac. Riɛk Ga̱a̱c Kok walɛ. Mi ken ɛ dhɔr cual i̱ Padi̱ŋ. Mi ken ɛ Bol Makuëëc wi̱c jiö i̱ Padi̱ŋ i̱ biɛ jakä ŋu i̱ biɛ jakä kɔnti laŋ ken ɛ dee da̱a̱ walɛ. Ji̱ ram bi rɔɔdu moc kɛ kayɔ ëë inɛ mɛ ciɛ duŋ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Dhin banɛ wä ro̱ŋ bä piël kɔn diaal. Yäŋ mi la wa in a maar kɛ li̱a̱ yäŋ yɛ li̱w Riɛk Ga̱a̱c Kok walɛ ram dee pa̱a̱r ram a yiëë ram mi kui̱ ŋuak. Gal lɔkä di kul li̱w in tämɛ naŋ kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ɛ jepɛ. Kam köpɛ kɛnɛ lɔw. Kam dhɔaar cual i̱ Walgak kɛnɛ Nyandi̱i̱ŋ. Kam dhɔaar cual i̱ Yakuac kɛnɛ Laŋken. So naŋ kɛ kɛn tämɛ ɛ jepɛni. Ciɛ dunɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok dee wä duni dunɛ. But nuäärä kɛl. Ɛ ɣän i̱ yɛn ɛ cuŋni kɔn ɛ bum. Kuoth thil mi cɛ lo̱k ɛ kɔn. A li̱w Riek Gai Kok. A cäŋ ket a li̱w. Ŋot a bɛ li̱w. A cuŋni kɔn a bum. Kä ɣöö Nuäär a kɛl. Ruacni mɛ bo̱o̱r kɔn cuarɛ kɛ liŋ. Dhɔl mi cikɛ loc kä ɣöö ɛn ja̱ŋ bi na gua̱a̱k go̱o̱r ɛmɔ. Ca ku thuŋ tuɔɔk kɔn ɣöö mi ci na cop rɛy dhɔaar la dhɔr ba la wa waŋ. Cɛ ku gɔaa. Cɛ lɛ la dan ɛn ɛmɔ. Bɛ kual adiɛn cɛ ku gɔaa. Run gua̱a̱ bikɛ wä wi̱i̱ thi̱n ɔ. Ɛn ba ku la̱r kɔn ɛ kɛn. Min dee nyɔɔl lär yɛ yɛn dhɔl diaal kɔn tekɛ Facebook ni ti kɔn tekɛ page ni. Gar palɛ breaking news ni nonsense ni ti kɔn. Kuanɛ dɔk ti lät kɔn dee kɛ documentary ni. Ji̱n la gɔ̱ri kä biɛ documentary dee wee thuɔɔk puc rɛy dhɔaran ca destroy. Kuɔ kɛn bi kulɛ luk kɛ kɔn kɛ gua̱n tɛ̈r run. Cuarɛ na la muɔc ni breaking news ni ti ca rot in liŋ. Kuäär ti̱ti̱ kɛ ti banɛ documented kɛ ti banɛ gua̱r piny tin bi kulɛ luk kɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ run. Kɛ kɛn di kɔn banɛ kulɛ luk kɛ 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 ja̱a̱ŋ run kuäär ja̱a̱ŋ bɛ rɔɔdɛ moc ka ciek kɛ 1991 la ŋo̱ŋ kɛ nak kɛ jɛ mɛ. Ciɛ ɣöö tëë ti ca lät kä Gaa-jaak ka̱n kä gɔ̱r piny. Pälɛ penynikun diaal kɔn la lɛl ɛ baŋ lɔr ɛ baŋ i̱ breaking news i̱ ci nɛmɛ yo̱o̱ tënɛ gua̱a̱m kiri thar ɛ liŋ ɛ gɔaa. Ma ji̱n la gɔ̱r mi biɛ ŋa̱c ɣöö run bi na wä loc thi̱n. Kuäär ti̱ti̱ ɛ dhɔr ja̱a̱ni mi wa däk ɛ wa waŋ ɛ waŋ nan ca waŋ dhɔran te mi cia liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɣɛliw. Ɛ ɣän ni yɛn breaking news ni kun ɛ kɔn la guɛy rɛydiɛn ɛ gɔaa. La kɔn ŋa̱cni jɛ ɣöö mɛ go̱o̱r ɛmɛ. Ɛ pa̱a̱t kä mi bi kɔn luk kɛ ja̱ŋ kɛ jɛ run. Mi tɛm mi banɛ luk kɛ jɛ ja̱ŋ ɛ puc. Ɣän ŋa̱c jɛ ɣöö nɛmɛ ko̱r. Ci na duc ko̱r kɛ ja̱ŋ. Ji̱ ram ɔ ji̱n tɛɛr ni ko̱r Junub ɔ. Banɛ wurɛm gua̱a̱ banɛ wurɛm thi̱n ɔ. Ɣän ruacdä bɛ pek nɔ. Ŋa̱c jɛ jɔw rɔ nɛmɛ tämɛ cɛ lɛ̈ thi̱n. La ɣöö nɛmɛ ko̱r. Ken an rɔ pek kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Bi nɛy rɔ pek kɛn ja̱a̱ŋ. Cä loc kä America. Nuäär kɛl ta̱yɛ mal. Dhɔl ka thi̱n mal kɛ.